E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Fruts, al è rivât siôr Timp! O ai decidût di visitâ il Friûl. La nestre regjon e je maraveose! E à il mâr turchin, lis monts e bielis citâts. Alore, cumò o ai di organizâmi. Come prime robe o ai cjolte cheste cjartute gjeografiche. Dome che no soi bon di leile e di doprâle. Jo o soi siôr Timp, o soi simpri di fûr. O varès di savêmi orientâ, o varès di savê là che son i ponts cardinâi, e invezit no. In alore provait a induvinâ ce che mi soi comprât cuntun biel induvinel. Fâs un pas a drete e po une gjeromete. Tocjiti la lenghe, met un dêt tal cjâf, concentriti une vore e siere cu la clâf. Cjalimi, o soi biel, ti puarti un enigme e ancje induvinel. Se tu tu le cjalis, jê no ti cjale mai, par vie che e ponte simpri viers il nord. Ce ise? La bussule, vele ca! I ponts cardinâi a son nord, sud, ovest, est. Di fat, la bussule e ponte simpri viers il nord. Ise vere? E cumò us saludi, o voi a visitâ lis nestris bielis citâts. Maman! Ovest. Ovest. Duncje, la machine fotografiche le ai, une butiliute di aghe e ocjâi di soreli ancje. Cun cheste zornade sflandorose o ai voie di fâ un biel zirut ator pal Friûl. Us saludi, Maman! Mandi fruts! Finalmentri a son rivadis lis zornadis di soreli e clipis. Nuie di miôr che fâsi cualchi biel zirut par visitâ i biei paîs dal nestri Friûl. No vuei pierdi timp. O scjampi di buride. Maman! Orpo! Ma cemût ise cheste storie? Nancje un tic di blanc ator. E jere la nêf fin chê altre dì. Po ben, mandi fruts. Savêso dulà che o soi rivade? O soi rivade su la Mont Sante dal Lussari. Ce maravee! Il panorame di ca al è straordenari. L'aiar di mont mi à rigjenerade. Prime di tornâ jù, però, o vuei impiâ une cjandele e dî une preiere ae Madonute dal Lussari par me e par Chiara, parcè che nus tegni simpri une man sul cjâf. Tant che ricuart, i ai cjolt cheste biele cartuline, parcè che si visi simpri di me. Pensait che mi cjati a 1789 metris sore dal nivel dal mâr. Se o tiri une sigade di ca, mi sintin fin Sant Denêl. Mandi, Friûl! Mandi, Friûl! Orpo! Mi pareve di vê sintude la vôs di Daria. No, no, forsit o varai lis alucinazions. Mandi fruts! Savêso dulà che mi cjati? O soi a San Denêl, un paîs une vore ospitâl tal centri dal Friûl. Prin di dut, mi fasarai un biel zirut te Biblioteche Guarneriane. E po dopo, no pues fâ di mancul di visitâ il domo dedicât al arcagnul Michêl. Stant che San Denêl al è une vore cognossût pardut par il so bon persut, prime di tornâ a cjase mi soi fermade intune buteghe a comprâ cualchi eto di persut par Daria, che e je tant golose e sarà dal sigûr contente. Al pâr cuasi che il so bon odôr si sinti ator par dutis lis stradis dal paîs. Fruts, o ai fate un pocje di strade partint dal Lussari par rivâ fin ca. Ma e valeve pardabon la pene. Cjalait ce spetacul! Cumò mi cjati a Cividât. O soi sul Puint dal Diaul e ca sot al passe il flum Nadisol. Cheste citât e je stade fondade di Juli Cesar, che le veve clamade Forum Iulii. Pensait che cheste citât e je stade il cjâf lûc langobart dal Friûl. Chê popolazion nus à lassât tantis robis une vore impuartantis e une di chestis al è il templut langobart che us consei di lâ a visitâ. Il dolç tipic des valadis dal Nadison e je la gubane, un dolç a forme di cai che al ven preparât intes fiestis tant che Nadâl o Pasche, cuntune base di paste jevade cun pignûi, nolis, ue calabrie, zucar, sgnape, scusse gratade di un limon. O ai comprade une biele fetone di puartâi a Chiara cuant che si viodarìn. Cuasi cuasi o cerci dome un tocut. Buine la gubane. Ancjemò un. Finide. Finalmentri o soi rivade sul mâr. Une biele zornade di soreli par scjaldâmi i vues. O soi a Lignan, citât turistiche dal mâr Adriatic. Cumò mi distiri par bronzeâmi un pôc. Mi mereti propit un moment di rilassament. No pues crodi! Chiara! Ancje tu ca! Oh, ma ce gust vioditi! O soi stade a visitâ tantis citâts dal nestri Friûl. Ancje jo. Ah, pardabon? Sì. Ma ti visistu che cualchi mês indaûr tu mi vevis dite che nol jere ancjemò timp par zuiâ cu la palete e cul seglotut? Sì. Ben, vuê nissun al pues fermâmi! Sì! Sù, po judimi a sglonfâ il materassin. Chiara, cumò al scomence il gno carton animât preferît. Ti fermistu a viodilu cun me? Sigûr! Vulintîr! Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ cuale di chestis citâts dal Friûl che e je Cividât. O vês 10 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! La imagjin che e rapresentave Cividât e jere la prime. Veviso induvinât? Brâfs! Induvine, induvinel. Fasiti judâ di un grant. Al è il non di un paîs dal Friûl, in provincie di Pordenon. Ma al è ancje un ogjet che a doprin i marangons, di forme lungje e che si à di batilu sul cjâf par tacâ tocs di len o di altris materiâi. Ce paîs isal? Claut. Al è il non di une citadine in provincie di Udin, ma ancje il non di un arbul esotic. Cuâl isal? Palme, ve! Al è il non di un paîs dal comun di Buri, ma al è ancje un element de cjase che al covente par scjaldâ cul fûc. Savêso il so non? Cjaminet. No ai mai capît par cuâl motîf che lis clamin lis S di Raviei, se Raviei al scomence cun R. Mandi Vigji. Sâstu, vuê o ai profitât de biele zornade par fâmi un biel zirut ator pal Friûl. Partint de Mont Sante dal Lussari o soi passade par Cividât e par finî o soi rivade a Lignan, la citât di mâr li che o ai passât dutis lis mês vacancis di piçinine in sù. Pense che a Lignan o ai fintremai cjatât Chiara! Une coincidence straordenarie, o sin simpri in sintonie jo e jê. Par dî la veretât, Vigji, o vin des citâts cussì bielis che o ai decidût che doman o visitarai altris puescj. Cui sa, Bordan, il paîs des paveis, o Palme, la citât a forme di stele, o i biei paisuts de nestre biele Cjargne. Sù po, prepariti che ti puarti vie cun me. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.